nüüd me oleme jõudnud selle videosektsiooni selle juurde. Mahlase mis kuradi tegelikult... kämaka juurde. Mis fucking asi see on? Wow. Siit tuleb epic rant lihtsalt. Sellegi jutt on PlayStation 4 puldist ja sellest uuest jubinest. Yeah. Back button attachment. Oota. Põhiline asi on see, et tal on OLED-ekraan. Tal on... Ja selle on OLED-ekraan. Milleks see kasulik on? Ma ei tea. Ja selles mõttes ma saaks aru, et kas see on ainult tagas ekraan või? Jah, sa ei näe seda. Aga milleks see kasulik on? See on see, et sa vaatad mängimise, ooo, mis siin on? Oota, kuidas me programmeerisin nüüd? Vasak on, ruut, jah. Ega see on programmeeritavad nupud. Jah, see on selle mõttega nagu Xbox Elite controller ja on all need lapatsed jah. Aga see annab sulle ainult 200 nuppu ja sinna on lihtsalt üks suur kämakas pandud mingi OLED ekraaniga, kus sa saad vaadata, mis kuradi nuppu all sul teine nupp on. Nagu, ma saan aru, et sa tahad innovaatiline olla, aga nagu türa sa teed lihtsalt mingi siukse asja. Ja veits kogu see asi, vaata siit ei paista see välja, et kuidas see tegelikult välja näeb. See veits näeb välja nagu mingi munandi kaitse. Oi, ma võin zoomi siis. Veits näeb nagu munandi kaitse välja, mida sa paned vaata. Okei, see on niimoodi paned selle sisse vaata. Istud sisse selle endale. Ja see on väga tõesti... See audio check jääb alle, tähendab, see ei kao mitte kuskile. Aga veits nüüd teeb see kobakamaks, teeb selle kogu selle puldi. Ma ei kujuta ette seda, kuidas see nagu kasutad. Et noh, täna sõpradega rääkisime siis üks, kes on töötab arendajana, pakkus välja selle, et see on võibolla Sony nagu siis väljendusviis või ülemineku faas sellele, et tuleb PlayStation 5 ja PlayStation 5 puldil siis on juba need lapad siin nagu all. Et siis sa saaksid PlayStation 4 pulti kasutada PlayStation 5 ja siis neid lapad siit ka. Et meile vaikselt... Oma, uina see peaga üldse tööle seda. Ei pandud väga. Tänane päev on ikka Eesti. Jah, aga vähemalt on audios. Vähemalt on audios, jah. Aga sa lõikad selle välja siis, jah. Mis osa? Audio. Audio. Või sa monteerid pärast selle kokku? Jah, vaatan. Okei. Okay. Ühesõnaga all on... Nüüd tohib plaksutada. Jah. Woo! See oli aplaus Sony otsusele luua see. Back. See on. Osanaga, nagu näha, me oleme hästi rõõmsad selle üle, et Sony tegi uue jublaka PlayStation 4 puldiga. Aga selle boonuseks on see, et see ei ole väga kallis. $30 oli praegu kirjas. Jaanuarist tuleb välja. Eestis ilmselt on mingi 40 eurot. Tõenäoliselt, jah. Aga ilmselgelt ma ostan endale teise puldi 40 euroga kui selle... Mul on nagu selline küsimus, miks nad ei teinud... Pro-kontrollerit näiteks. Nagu enda eliitpulti, kus on nagu rohkem neid lapasid. Nad maksavad Skaffile vist selle mingi... Või noh, Skaff vähemalt teeb nii-öelda PlayStationu ametliku seda eliitkontrollerit, mis pidi olema nagu totaalne kõnts, mis laguneb lihtsalt ära. Selle asemel, et nagu tehke siis enda... PlayStationi puldid on väga kvaliteetsed puldid. Miks nad ei võiks teha nagu enda eliitpulti? Ma kujutan ette, et inimesed nagu ostaks parema meelega seda. Aga nüüd on eliitpult lihtsalt jubakaga koos. Jaa. Kuradi kubeme kaitsmega... Igast puldis saad eliitpuldi, kui sa ostad DualShock 4 back button attachmenti. Nojah, see ei muuda seda... See annab ainult kaks nuppu selles suhtes, see ei anna mitte midagi. See on kaks nuppu. Ja need kaks nuppu on taga, ehk siis ma jään pulti käes... Jaa. Ja ma pean sõrmedega siis ulatama siin. Ei, tegelikult see on nagu... Tegelikult see on ulatama hästi. Ma ei kujuta ette, ma tahaks nagu päriselt seda proovida. Ma tahaks ka. Mul on ka väga suur huvi tegelikult nüüd. Et Xboxi puldil nagu on see loomulik, see asend. Et sa hoiad vaata pulti ja siis ta on nagu loomulikult sul nende sõrmeda all, need tagumised. Ja siis need, mis eespool on, siis jäävad selle keskmise sõrme alla. Aga selle puhul ma ei kujuta ette, see on nagu... Aga eest vaates meenutab nüüd veits nagu Gamecube'i pulti mingil kujul. Mis siis? Gamecube'i pulti nagu meenutab nüüd. Kus sa tead üldse, mis asi Gamecube ongi? Jah. Kus mina ei tea, mis asja? Ma väga pikalt mänginud Gamecube'i peal mängu. Okay. Nunu 7 Nightfire ja kõik, mis selle oli. Okei, okay, Jesus Christ. Ma tunnen, et väga puurtatuna. Ei, mul endal Gamecube ei olnud, aga mul sõbral oli ja siis mängis mästi. See pigem meenutab... tagant vaates urineerivat inimest. Keegi võrdles seda, et oi vaata, PlayStationi pult hakkab kakama. No,
ots on juba väljas. Veits on nagu mähk, mis sa paned nagu külge sinna, sest mm-hmm. see osa on see lisaosa ja siis see on see lisaosa. Ja, või siis on, ma ei hakka. No nii. Sa ei saa jätta meid niimoodi. No, sa võid hängima. Point on selles, et see on nagu kuradi peenis ja need on nagu kuradi kaks kotti. Sa võtad puldi kätte, siis teed kuidagi. Ja sa mudid mune. Sa võid küsid puudud nundik olla, vastav mäng ka. Mingi. Ja vibreerib. Anime mäng, et sa pead kuidagi tegema. Oi. Järgi antki inimestele ideid. Aga ei, selle mõttes, et 23 jaana tuleb siis müügile, $30. Ma ei tea. Kas te ei ostate? Jaa. Jah. Muidu see on see, proovida tahaks. Ja tahaks küll, jah. Teeme, ostame kamba peale ühe. Jah. Siis vahetame lihtsalt. Jah. Paned tasku, vahemalt tuleb katki. Vahetame seda nagu mätmeid. Aga kui ühele hakkab rämedalt meidima, mis siis saab? Mm. Siis ta ostab välja selle teist. Siis ta peab välja ostma selle, jah, ma arvan. See on... Ei, aga tehnoloogia on ikka hämmastav tegelikult. Mulle meeldib, kui innoveeritakse. Jah, ei selles suhtes, et kui see uudis välja tuli, siis ma mõtlesin algul, et see on mingi aprilli nali. Nagu päriselt mõtlesin, et see on mingi nali. See ei saa tõsi olla. Aga saab. Aga see võib tõsi olla, jah, nagu sa ütlesid enne ka, et see on selline... Vaikselt tutvustavad meile neid uuendusi, mida PlayStation 5 toob. Ja aga... see pult ongi nüüd esmakohtselt konstantselt teissugune, kui see nagu juhatab meil sisse seda. Elite puldi, mis uus versioon Elite puldist, mis töötab uue generatsiooni konsooliga, mm-hmm. miks Sony ei võinud seda sama teha. Ja see on nagu häbi asja, et üks vend tegi ees ära, ei, meie ei tee seda. Me peame teismoodi tegema. Jaa, et ma tean, et see on üli hea mõte, ei, me ei tee, me teeme selle. me teeme selle teile, lihtsalt palun, me teeme. Miks Oscar, for the players. Neid on ka nupud, okei. Okay. Aigus jah, need backpedal nupud ja siis neid saab, siin saab midagi teha. Sa saad seda ekraani katsuda. Jah, täpselt, jah. Sa saad kõike katsuda. Ekraani, tähendab, sa saad järgi katsuda. Pidada, et mis 16 erinev funksiooni saad sinna panuda, mis iganes. Jah. Elis on seal taga, eks iga kord võtta puldi kätte mingi. Okay. Ah, see on screen button ka veel. Jah, see on ka nupp selles mõttes. Nice. Okay. Nice. Ei, selles suhtes, okei, okay. Isegi kui sa oleks nagu lisana tulnud, miks see nii suur peab olema, miks see kuradi suur latakas seal keskel peab olema, see ekraan ei ole vajalik seal. Ja kui ekraan on miski, mida sa vaatad. Jah. Mm-hmm. Ja sa paned selle põhja alla, mida sa hakkad siis niimoodi vaatama, okei. Okay. Mm-hmm. Miks ta ei võiks nagu õigel pool olla? Ja see on selleks vaata, kui sa istud sellisel toolil nagu meie. Mm-hmm. Istud nagu niimoodi, nii. Hoiad pulti, no. See ekraan on alla poole, mm-hmm. aga ka selliselt siit toolist, vaata keegi saab niimoodi selili, tulla sinu jalga vahele, siis üles vaadata. Ja siis näeb, mida sa, kuidas, mis nupud seal taga on. Sa tahtsid nagu põhimõtteliselt öelda, et see on mingi siuke nagu poolerootilise mängu jaoks mõeldud vahenda. ei. Või mina... nagu mis, miks keegi peaks sulle nagu siit alt tulema niimoodi vaatama. Tšau, all. Ma näen, et sa mängid, aga ma tahtsin näha, mis sul seal all on. Mis siin all pool toimub? Aga, mis sul all toimub? Milles case on nagu? Sõbrad, no? Sõbrad, okei. Okay. Yeah. Yeah, okay. No, et kas sõbrad, Sony post vahepeal vahetus, äkki temal on uued uvid. Miks sõbrad su jalga vahele ei või tulla? Vaikus. Oleneb sõprast. Oleneb sõprast. Hea käigil.